Helo, golli plotwyr. Da chi wedi cael wyau pasg? Na ddo. Na ddo? Dim Chi wedi un. hen? O, trist. Nes i gael un menyn cnau KitKat. Oedd o'n lyflu. O, yes. Mae com yn yr rywun yn gwrando am y tro cynta, neu pobl sydd yn disgwyl sgwrs am lyfrau, di baglu mewn i sgwrs am wyau pasg. Colli plot di hwn, a allu siam yr 3/4 awr ish nesa, Bethan Gwanas, Dafydd Llywelyn, Manon Steffanos, Ale Jones, a fi, Siân Norddi. A'r syniad ydy bod ni'n trafod sgwennu llyfrau, gwerthu llyfrau, golygu llyfrau, darllen llyfrau. Weithiau da ni dechrau'n gofyn be mae pawb wedi bod ddarllen, ond dwi'n wedi dechrau heddiw. Dwi eisiau gwybod beth da chi wedi bod yn neud, cos dwi'n gwybod bod Manon wedi bod yn crwydro a dwi eisiau'r hanes. So, ti eisiau dechrau, Manon? Lle ti wedi bod yn cael ei fantio? Wel, dwi wedi cael jolly, gofiwch. Un arall. Un arall. A dwi mor lwcus. Da chi bod beth ddigwyddodd de? Blwyddyn dwytha, a ni'n posh i gyd ges i fynd ar Radio 4 i siarad am llyfr Glas Nebo. A nath a rywun yn Gibraltar glwad y rhaglan, a wedyn maen nhw'n rhedag rhyw gynllun lle mae awduron neu artistiaid yn cael mynd yna am wthnos a jyst cael ei ysbrydoli. Felly nes i gael mynd i Gibraltar, nathon nhw adael i fi fynd a fy mhartnar a 2 o'r plant efo fi a cael tŷ anhygoel i fi. Ac oedd o just fel, oedd o'n anhygoel. Oedden nhw wedi trefnu pobl i ni fynd â ni rownd, yn cael sgyrsiau efo haneswyr, ges i fynd i'r ysgol, nes i neud noson mewn siop lyfrau. Ond yn fwy na hynny, o'n i jyst yn cael crwydro o gwmpas y lle, sgyrsiau diddorol efo pobl. A mae pethau fel ma'n ofnadwy o ddiddorol, achos dwi wedi gwneud alla 1 neu 2 o hein o blaen. Ddynlla mor bell cyn heddiw, de. Ond, a dwi'n meddwl, does o ddim pwysau na chi wneud dim byd. So, dyn nhw'n dweud, reit, erbyn diwedd yr wsos, da ni eisiau 1000 o eiriau, Mae'n dweud, na, ti dyma, i gael dy ysbrydoli. A dwi'n meddwl, wel, dwi'n mynd i wneud yna, dwi'n jyst mynd i fynd yna, cael laff, dwi'n mynd i fysa hyfan ia, fydd o'n bril. Ond achos bod na ddim pwysau, dwi'n meddwl bod chi'n neud mwy o'r gwaith meddwl a'r gwaith creu. Felly mae yna lot o syniadau wedi dod allan ohono fo. A syniadau eitha mawr wedi dod i fy mhen. Felly oedd o'n wirioneddol hyfryd a profiad anhygoel. A diolch iddyn nhw am gael mynd ar plant hefyd, achos dwi'n meddwl bod yna lot o'r cyfleoedd yma. Fysa ddim yn bosib i rywun fynd â nhw os dyn nhw efo plant ifanc. Felly dwi yn gwerthfawrogi hynna fawr, achos mae cyfleoedd yma'n brin. Pwy wedi drefnu? Gibraltar Cultural Services. A The Rock Retreat, sef yr cynllun yma sydd gen nhw. Wel, o ti'n heiddi cael jolly bach doddet? Cos o ti wedi colli ambell un am bod ti'n disgwyl doddet? Mi o'n i. Ond dwi'n meddwl, un o'r pethau eraill oedd ar y meddwl i oedd, wel, fyddai jyst yn edrych ar ôl y plant o hyd, a fyddai'n meddwl am, ydy'r plant yn iawn, a bla bla bla, gyda hyn. Ond dwi'n meddwl bod chi'n gweld o trwy lygad gwahanol hefyd, os da chi'n mynd efo pobl eraill, os da chi'n mynd efo teulu. Dwi wedi gweld ochr o Gibraltar. Swn i ddim wedi gweld Dosa Ger, enghraifft sy'n 40 ddim yna. Achos o'n i'n isio ddo fo weld beth oedd yn ddiddorol iddo fo hefyd. So, ia, mae'n bwydo y peth creadigol mewn ffyrdd anisgwyl i wneud o fel dwi'n meddwl. Gai ofyn cwestiwn? Ceitad? Pan nes i Gibraltar, pan o'n i'n neud rhyw cyfres o'r enw ar y lein nes dalwm, o Gibraltar yn llawn o Jack yr Undeb a Yorkshire Puddings a bobl oedd yn crysau y Sbeinwyr a'r blincyn mwncwns na. So, ydy'r lle di newid? Mae hynna yna, ond dwi'n meddwl, achos bo fi wedi cael mynd yn y ffordd nes i, lle o'n i'n cael cyfarfod y bobl leol, o'n i ddim just yna fel twrist, nag on. A wedyn o'n i'n cael sgyrsiau ofnadwy o ddifyr am hunaniaeth a prydeindod
a Sbaen a'r berthynas yna i gyd. Ac mae o'n lot fawr iawn mwy cymleth na ma'n ymddangos tasa chdi mond yn cerdded lawr y prif stryd. Mae'r tebygrwydd rhyngthyn nhw a ni fel Cymru, mae hwnna'n wbath ofnadwy o ddiddorol. Wbath o'n i ddim yn disgwyl. A hefyd, achos bob dim o'n i'n darllen ar-lein cyn mynd, oedd yn dweud, deuddydd ti angen yna, ti'n angen mwy na deuddydd, fydd hi'n bod. Ac o'n i'n meddwl, gosh, beth o'n i'n mynd i wneud am wsos. Ond achos bod chdi yna am wsos, ti'n dod i nabod y lle fel cartra i bobl. Felly, di o ddim jyst yn le chdi fynd fel twrist. Ti'n gorau ffeindio'r siopa bach, a ti'n gorau... ti'n gorau dod i nabod y lle mewn ffordd sy'n fwy nuanced, os lyci di. A dyn nhw'n rhedag y cynllun yma ers blynyddoedd, neu chdi o cynta? Na, ers cwpl o flynyddoedd, dwi'n meddwl. Mae nhw'n rhoi tŷ cyfa i chi yn yr Old Town yn Gibraltar, sydd ar y graig, os lyci chi. A trefnu'r pethau bach mae gyd, ond dos a byth unrhyw bwysa. Nathon ni fynd allan ar gwch hwylio, gafodd ger y map, hwylio cwch ar y Strait of Gibraltar. It's just amazing. A heibio'r llonga enfawr ma de. A oedd just y sgyrsia mynd i lefydd lot difyrach nag o'n i di ddychmygu. Yn enwedig, o'n i mwyn yn gwybod am Ianito, yr iaith sydd gen nhw yn Gibraltar. Mae yna elfenna o Sbaeneg a Saesneg yn efo, ond mae gen efo lot o ddylanwadau ieithoedd eraill, achos mae yna loads o ddylanwadau gwahanol ar Gibraltar. Mae gymaint o hanes difyr yna. A wedyn oedd cael clywed i barn nhw am yr iaith Ianito ar ffordd oedden nhw. Mae yna lot o bethau'n debyg i'r Gymraeg yma. A hefyd, be oedden nhw'n dweud, oedd nhw'n ddiddorol iawn i mi, os di bobl i Gibraltar yn mynd dramor, mae pobl wastad yn meddwl mae Cymru dyn nhw. Achos maen nhw'n siarad efo'r un can a ni. Ac unwaith iddyn nhw dweud hynna, o'n i'n meddwl, maen nhw gyd yn swnio fatha hwntws. O'n i'n clywed o felly, o'n i'n meddwl, mae pobl o cwm, mesta. Beth sy'n bod ar hynny? Ti'n byd? Oedd yna'n gret. Dafydd eisiau mynd i tsecio'r lleoliad. Follow that, Dafydd Llywelyn. Be ti di bod yn Gret, diolch. Wel, eisiau'r maes awyr, o'n i fod i fynd i Gibraltar, ond o'na rhyw deulu di cymryd y tŷ yma. A fe rai fi droi rownd a just ista. Na, dwi'n di gwneud yn byd llawer i fod yn onest. Gweithio'n gydwybodol. Na, dwi'n di bod wir chdi. Mae'n di bod yn eitha distaw o'n i. Be dwi di... Na, dwi'n hyd yn di bod yn y theatr i flawr chi. O'n i'n meddwl bod ti methu wneud rhaidadiadau, achos o ti'n mynd i weld rhyw ddrama rwla. Do, ond na, nid y drama yna oedd i. Na. Mis diwethaf yna, da. A sgwrs cryptic. Ie. Na, ond ath yn chwaer i weld nai yn Llundain. Ti'n gwybod, hefo Michael Sheen. Nath i fwynhau o? Mi nath i fwynhau o'n arw, do. A wedyn, dim mwynhau o gymaint fel bod i wedi rhoi tocyn i'w brawd, ond diolch moch. Nes i edrych ar ôl y ci. Gret. Ond oedd hi wir wedi fwynhau. Ac oedd hi'n dweud bod o werth. Mae'n dod i Gaerdydd mis Mai, da. Ie, mae Dafydd tocyn. Fi'n edrych blaen. Ie. Wedyn, edrych ymlaen i weld hwnna mis Mai. Dyna ni. Dyna dim o wedi. O'n i mlaen. Stom. Cymru fach. Hanes y chwaer oedd yna, dim hanes chdi. Wel, mae gen y chwaer i mwy o fwyd na fi ar un o bryd. Oce. Geith y chwaer ddod i siarad efo ni mis nesaf. Sa'n lot mwy difyr, allai ddeud eich di. Gwanas, beth ti wedi bod yn neud? Wel, pan mae bobl yn dweud bethau fel pas capus o belly, dwi rioed i dallt, achos os ti'n byw ar ffarm, mae'n gyfnod lle mae'r wyna, a dwi newydd fod yn trio dod â oen sy'n bron yn farw yn ôl i dir y byw, a dwi'n meddwl bod fi'n llwyddo. Sori bethau neis fel la. A wedyn wrth gwrs, mae gennym ni faes carafana, ac am bod i wedi bod yn bwrw glaw ers misoedd,
lot o fus i'r carafan a ddim di agor. A di gorau rhoi pres yn ôl i bobl o di bwcio felly. Ond da ni'n eitha sych. Wedyn, cwpl o'n i fatha plismon ceir. Da chi ddim yn cael mynd ar y gwair! Neb yn mynd ar y gwair! A hefyd, mae yna system ailgylchu newydd yng Nghymru sydd ddim cweit yn gweithio eto. Felly, mae'n biniau ni'n dal yn gorlifo a neb di gwagio nhw, so mae hynna'n hwyl. Felly, a dwi'n trio golygu a sgwennu ar ben hynna. Felly, dwi wedi bod yn brysur iawn. Ac o'n i'n sbio ar lyniau Instagram Manon o Gibraltar yn wyrdd. Sorry, Bethan. Dwi'n falch bod ti wedi cael amser da, Manon. Ti'n di cael gwahoddiad na? I lle? I fynd i Gibraltar, di'r gymdeithas yna ddim di dod atoch chi o'i dweud. Dydw i'n gwybod pwy dwi eisiau. Chi fi nesa. Jolly colli'r plot, sa'n gweld e? O, ei. O, so hynna. Ti'n meddwl, ia, ti'n meddwl gen nhw ddiordeb? Tro nesa, wyt ti'n gadael dy blant adra, Manon, ac yn... I'm afraid, because of personal issues, I have to come with 4 adults. Emotional support pets. Ti di bod yn Llundain hefyd, Manon? Do, nes i fynd i'r ffair lyfra yn Llundain, gofiwch. O'n i'n gweld rhyw glip o'na chdi ar Twitter yn siarad yn posh. Oh, yes, I am very, very, very posh. Oh, I don't know, yes, llediaeth, yeah. Oh, come on, it was banker eye all the way. Ti di bod fan o blaen? Do. Ia, dwi'n licio fynd i'r ffair lyfra. Mae o'n corporate iawn. Mae o'n le... Mae marmite, dydy, mae bobl yn gwirioni neu casau'r peth. It's terribly corporate. Oedd restr fer gwobr a'r Carnegies fi oedd yn cyhoeddi heina blwyddyn yma yn y ffair lyfra. Felly, ia, ges i fynd yna, gwarfod lot o bobl, gret. A mae'n hwyl, mae'n hollol wahanol i bob dim arall. Ond mae'n ei fi'n werthfawrogol iawn o Steddfod hefyd. A pa mor laid back. A, ia. D'cho. So beth yw gwahanol gyhoeddwyr a falle'n dod at ei gilydd, neu? Ia, mae gen nhw stondina, ond mae'n enfawr, mae'n wir yn masif, a mae gen ti un rhan lle mae'r asiantaetha a'r agency gyd yma yn cael cyfarfodydd. Lle mae'n lot fawr iawn o fusnes yn cael ei wneud. A ti yn clywed lot am, o ia, mae'r llyfr yma wedi cael ei werthu, yr iaith yma, neu... Mae lot o hynna'n digwydd. Lot o schmwsio. Ond dwi'n yn gret am wneud y stwff hwnna. So, mae well gadael i gyhoeddwyr falle. Achos dwi beth yn gwybod beth i ddeud wrth pobl. Beth cyhoeddwyr, di'n fwy na gewduron o'n i'n teimlo, cos eisiau yna gwbl flynyddoedd yn ôl. Ac o'n i'n teimlo fatha. Eblaw bod gen ti, rôl. Mae yna sgyrsiad i fyr yn digwydd efo awduron. Ond mae cyhoeddwyr yn lle gweld dydyn sut bobl ydy'r awduron ydy hon yn mynd i ffitio mewn efo beth dwi eisiau neud a falle a tha ffrind i mi gymryd o ti dweud smwsio ar y lefel gwylod na gymson o'r lift i fyny'n uwch na gyda nhw fod yn ddamweiniol a mae gen ti stafellodd y fanno lle dos a ddim gwyn a crackers a bwydydd just bobl wrth fyrdda yn trafod pres calad go iawn, oedd o'r awyrgylch hollol wahanol. Mae'n odd. Dio ddim fatha o'n i'n meddwl fysa fo. Ond maen nhw'n deud bod bob ffair lyfran wahanol fod y rai mewn gwahanol wledydd. Mae rai yn nhw'n fwy fel gwyl. Oes na gynrychiolaeth y Gymru na? O gwbl? Oes. Reit dda byn hyn, does? Oes. Dwi'n mynd i cael ei hyrwyddo na iawn, chaith na gri? Neu falle fi sy'n mynd troi yn y cylchoedd yna. Ti sy'n mynd troi yn y cylchoedd. Argol yndi. Ffair lyfr y Llundain. Ond ydy'n cael sylw yng Nghymru? Dyna beth dwi'n olygu, sori. Wel, dwi'n gwybod pa fath o sylw sa'ch chdi'n rhoi iddo fo yn gyhoeddus, achos fatha busnes, di o da. Wedyn just sgyrsia
So ti'n gweithio i wasg, so ti'n gwybod amdano fo. Reit. Difyr. A dwi jyst yn gofio fo amdano lle ges i Turkish Delight go iawn am y tro cyntaf rioed. O sylweddoli bod fi'n licio Turkish Delight a bod o ddim fatha'r fries a fi achna. Fatha nania. Ia! Ysdim yna stondinoedd gwledydd, does? A dyn oedd Twrci'n rhannu Turkish Delight a fi'n meddwl, dwi'n licio hwn. Nes i gymryd o ran bod y gwrtais a dweud, a gai damad arall. Be ti bod wneud Aled? Ie, fi wedi cael mis bach eitha brysur ydi. Lot o feicio gan bod y tywydd i fod i dechrau troi. Eithon ni lan i Cwm Elan Nice. i feicio a cael ei dal yn y tywydd fwyaf hyn llefus. Fi beth wedi cael ei dal mewn. Nath ti'n modd i'n mynd, sef ma rhyw 6-7-8 milltir, a wedyn chi'n cyrraedd y pen, a wedyn ti'n troi rownd am yr awyr yn ddi, a fi'n meddwl, mae'r glaw yn dod, a mae'r glaw yn troi cenllysg, mae'r cenllysg yn troi eira, a mae'r llaw di drown chi, a chi'n crynu, a wedyn chi'n meddwl, o rhaid, wyll ni dechrau mynd nôl, achos mae rhaid, oedd hwnna dda. Diddorol, fel, a wedyn dwi'n newydd fod, so cysylltiad beicio eto, i Fflandrys, i wylio'r Tour of Flanders, a Matthew van der Poel yn ennill y ras a cael penwythnos bendigedig mas na. Ond oedd y tywydd yn effernol eto, a gaethon ni i gwlychu reit trwyddo. Ond penwythnos really neis mas fyna yn Fflandrys. Da, beth a fi, so dim diddordeb mewn beicio, ond neis. Dwi'n wyrdd yn gwrando ar hynny. Ti'n meddwl, ti'n cyrraedd y lle yma, a oedd e bron bod yna gormod o llwybrau beicio. Oedd gymaint o nhw, o ti ddim yn gwybod pa un i fynd arno i'r un lle, ti'n meddwl. Oedd e'n jyst yn anhygoel, mae'n fflat. Mae pawb yn beicio. A ti'n meddwl, mae'r cwrw'n gret. A oedd e jyst, penwythnos jyst neis. Ni'n trial wneud bob yn ail flwyddyn i fynd i weld y ras yma, achos mae ar y cobbles. A wedyn mae'n ras arbennig. Honna, dwi. Na, mae'n arbennig, ti'n meddwl. A os ni allan yna, so, ti'n modd, ni'n pobl eitha classy a corporate a posh fel Manon, so o'n i'n gwisgo'r bucket hats o Gymru, ti'n modd, fel... Oedd lot o bobl yn draw a gweud, Wales, ti'n modd, a dath rhyw foi draw a gweud, o Gymru, dyn ni perthynas agos gyda Cymru yn Fflandrys, gret, oce. A ti'n modd, oedd e'n sôn am, fi'n nabod eich prif weinidog, a ni'n meddwl, be, Mark Rhegfeydd? Ie. A dwi'n cwrdd ar ei newydd wrthos nesaf. O'n i fel, gosod, odw, iawn, gret. O'n i fel, iawn, oce. Sut chi'n nabod Mark Rhegfeydd a gosod? Wel, fi yw prif weinidog Fflandrys. Nes i cwrdd chi, yna, mi'n am bach. So dyna beth sy'n digwydd os ti'n gwisgo bucket hats Cymru. Da, de. Be ti'n bod yn Siân? Be dwi wedi bod wneud? Nes i sbio yn y nyddiadur, cos bo fi wedi meddwl am hyn. Da ni'n neud lot o bethau bach, dydan. Sdi, chweched dosbarth ysgol Morgan Llwyd, a Merched y Wawr Llanffestiniog yn siop yn chwaer. A dyn, y gosa ges i Llundain, fys i ar sgrin fi ar gath yn darllen, fi'n darllen barddoniaeth ar gath jyst yn cerdded ar draws ddigwyddiad Pen Cymru oedd yn Llundain, oedd o'n un o'r pethau hybrid yma, lle o'na rei beirdd o Gymru na go iawn, ac o'n i'n pendryn. Excitement mawr ydy bod This House cyfieithiad yn y tu hwn, nofel What I Wrote, wedi cyhoeddi. So mae hynny wedi bod yn ddifyr. Mae'r llyfr yn neis. Ti'n gwybod be? Dwi wedi cael copi. Ti'n cael copi? Dwi'n meddwl. Pan o'n i yn y ffail lyfrau. Welis di Sue Wilson. Do, a ges i fag hefyd. Ia, bagia piws neis, 3 times rebel. Dwi'n meddwl bod nhw wedi ordro lot gormod, cos maen nhw'n rhoi... maen nhw'n defnyddio nhw fatha packing yn y boxes, dwi'n meddwl. Ti'n cael bag am ddim efo'r llyfr? Rai pobl, na i yrun i chdi. Gret, diolch. Ti'n misio llyfr, nag oes?
Just y bag, dwi eisiau. Just y bag. OK. Angofio'r llyfr. Na i ar y bag i ti. Ydy gyd i'n di negas efo bag bach piws. Gret. Ond pa bryd mae'r llyfr, ydy'r llyfr allan yn y siopa lle? Ydy 11 o mis dwytha, o mis Fawrth, oedd y dyddiau cyhoeddi swyddogol. Gys i lansad? Na ddo. Da ni gobeithio fydd na ddigwyddiad yn Blaena ac yn Port, a da ni trio trefnu beth yn Llundain, yn Ganolfan Cymru Llundain, ond sam dyddiad ydi benni. Ond dwi'n gwybod, dwi'n meddwl bod lansiadau yn gymaint o bethau yn byd Saesneg, de. Mae Cymru Cymraeg yn disgwyl noson efo cacan gri a gwyn, dydyn. Mae bagiau'n gweithio well yn Saesneg, ie? Ie, mae rhaid. Alla bod o'n beth ôl Covid hefyd, achos dwi'n meddwl bod ni'n cael lansiadau'r un ffordd ers Covid. Gymaint, na. Na, felly. Ond mae o'n brofiad difyr gwahanol. Hwn ydy'r lyfr Saesneg cyntaf di? Ia. Ia, mae tro cyntaf i lyfr gael ei gyfieithu. A neu chdi ddari gyfeithio? Ddari rwy'n gyfeithio? Susan Walton. Nath gyfieithu fo. A faint oedd na dipyn o gydweithio? Neu... Chydig o drafodaeth, cos da ni'n nabod yn gilydd beth bynnag. Be ddigwyddodd gath sŵ fentoriaeth fatha cyfieithydd. Oedd wedi cyfieithu lot o lyfrau plant a bobl ifanc i Myrddin, a chydig o stwff lyfrau ffeithiol, ac oedd isio cyfieithu nofel oedolion chydig bach fwy llenyddol. So gallu fentoriaeth efo llenyddiaeth ar draws ffinia, llenyddiaeth Cymru a balle'n cefnogi. A di nath i ddewis yn y tu hwn fatha i phrosiect ar gyfer hynny. A wedyn mynd i chwilio am gyhoeddwr ar ôl gorffan. Ydy o'n rhyfedd darllen dy waith dy hun yn Saesneg a chdi ddi heb fod yr un sydd wedi gyfeithio? Yndi, weithiau. Di'n teimlo fel llyfr Siân? Mae hafwyan efo'n hollol iawn, ond dwi weithiau dwi darllen rhywbeth ac yn deud, sana am yn deud hynna. Ti'n gorfod dysgu, wel ia, ddim yn anna fi ydi hon, ac e. Cweit, anna sŵd i de. Ie, diddorol. Felly, Manon, ti sydd wedi cyfieithu dy reid i gyd, ti wedi cael neb arall yn neud dy waith? Na, mond ieithoedd dwi'n mynd all, de, so dwi'n mynd gwybod beth maen nhw'n neud efo nhw. Ond chdi nath gyfieithu'r Saesneg? Ie. Ie. Dwi'n ormod o control freak fel a, dwi'n meddwl. Ond oedd o'n lyfr gwahanol yn Saesneg? Dwi'n cymryd bod chdi'n meddwl yn Gymraeg? Neu wyt ti'n meddwl yn y ddwy iaith? Pwy fi? Ie. Fi ar ddwy iaith, mae'n siŵr. Dwi'n cofio rhywun yn cyfieithu stori fer gen i Saesneg. A pan weles i'r fersiwn o'n i'n mynd i credu. O lot o'n yma dda iawn, ond lle oedd y gwreiddiol yn Gymraeg, lle oedd y boi yma yn dweud, be ddiawl wedi cael ei gyfieithu fel, what the places? Brilliant. Don't quite yn peth eich. Fa Eton. Dyna fo. Ydy, ond mae pethau ddim rhegfeydd, wel rhegfeydd a gymylu ar rhegfeydd yn anodd iawn i cyfieithu dydyn. A'i cael ei lefel nhw'n iawn. Yn arbennig yn y Gymraeg, dwi. Achos mae'r rhegfeydd yn y Gymraeg yn gallu bod yn rhywbeth eitha ta'r mo anwildeb neu o ysgamder, dwi. Ydy. Hefyd, dwi'n cofio gatho nhw draffaeth efo oedd y boi yma neu ceg fel twll tîn iar. Dyna fo'n neud o Saesneg? Na. O, mae'n bryl. A be oedd y cyfieithiad? Dwi'n mynd cofio hwn, ond oedd yma'n iawn, le. O, dwi'n modd. Da iawn. Dwi'n meddwl oedd y gyda cyfieithu fan llythrenol, mae'n swnio'n uffernol. Yw'ch gwych fasa darllen llyfr efo hynna'n y bod. Hawaii. Un iard yn creu y llall. What the blazes?
Gwni alw'r benod man, what the blazes. O, ella twll ti'n iad ydi. Dyma, safon y podlediad yma, jyst yn mynd fel. Dwi'n iwio, yndi. Dwi wedi ddechrau gofyn chi beth chi wedi bod yn ddarllen. Beth ti wedi bod yn ddarllen, Bethan? O, fi? O, reit. O, Ie. wel. Ac da ni'n wedi siarad dipyn o, achos oedd yr rhestr yn mynd yn hir, ond dwi wedi dynnu o lawr. Reit, fyddwch chi'n falch y clywed yn da. Mod i wedi darllen Gwibdaith Elliw, Ian Richards. Ie. Ie. So Dafydd wedi dweud bod hi'n goblin o nofel a, a so licio clywed y marn ni. Iawn. O'n i eisiau mwynhau hi, ac o'n i yn licio cymeriad Elliw yn ofnadwy a Gwenor Ddafad. A Pawel, neu Pafel, bynnag ti ddeud o, sef y boi ma Elliw'n ffansio. Ond o'n i eisiau mwy o hwnnw, nath o'n nhw ddiflannu rhywle, os o'n ôl. Ac o'n i wir yn licio'r drafodaeth am rôl awdur a be'n union ydy y byd creadigol. Ac o'n ambell ddarn athronyddol yn cymharu rôl awdur a rôl Duw yn ddiddorol. Dwi'n teimlo fel weithiau pan dwi'n sgwennu. I am God, die. Sorry. Ond, rai fi gyfadda na gwneud i'n hun bydru mlaen o'n i. Mae Dafydd a Manon yn amlwg yn llawer iawn mwy athronyddol na fi, achos o'n i'n colli mynadd. O'n i isio i'r awdur sy'n neud y llyfr lle. O, mae gymlaeth i gygluro di. O'n i eisiau cael gwarad o gwyn o seikiatrydd mewn ffordd boenus, achos oedd o'n mynd ar nerfi. Felly, os oedd fwriad oedd gwneud i mi beidio licio'r seikiatrydd, nos hynna weithio. Ond oedd y diwedd, lle ydych chi'n clywed o Ddafad yn cnoi cil, yn union be o'n i angen, nes i wir fwynhau hwnna. A hwnna'n gwneud sens. Oedd y Ddafad yn gwneud sens. A mae'r clawr yn wych am ddarlunio sut fath o nofel di. Elli di'n peidio edrych ar y clawr a meddwl, ia, hwnna di o. Mae'n wahanol, mae'n anusgwyl, mae'n quirky, mae'n mynd i blesio rhai, ond ddim pawb. A dwi'n falch mod i wedi darllen ni, ond doedd o ddim yn bleser. Sorry. Dwi'n ei digon teg? Ond fo, o'n i gymaint eisiau mwynhau. Dwi'n meddwl dyna'r math o nofel ydy hi da. Mae'n mamait, dydy. Yndi, bendant, yndi. Os o'n i yn deud, mae'r seikiatrydd ti fod i wyllio fo dwyt. Ia, dwi'n meddwl hefyd. Achos dyna di'r, swn i'n dweud hwnna di un o'r themau canolog y nofel yna, ydy rhyw fath o dafludd sen ar bobl ma sydd yn ennill bywoliaeth allan o'r maes yna. Bendant. O, ne, o'n i'n cael gwbl. O, gyda llaw, dwi wedi llwyddo i bechu Gareth o'r orangutan, do. O'n i'n gwybod bod o'n gwrando ar y podlediad ma. Na, dweud bod o'n licio. Na, ar Twitter, o'n i wedi deud, swn i'n rhoid o'n bresant i neb. Felly, dwi wedi pechu orangutan, ond yna fo, fel y mai. O, gyda llaw, fi'n gofio, fes i'n siarad efo grŵp darllen Manceinion, llyfrau Cymraeg Manceinion, ar y we, wel, am noson hilarious. Oedden nhw gyd i darllen yn llyfr i Gladiatrix, a wedyn, o'n nhw gyd dweud i barn. Yn gwingo. Yn onest. Yn onest. Nath o ddynas mae dweud, wel, nes i stopio hanner ffordd. Oh my God. Achos o'n ormod o drais yn mi. A rhaid mi ddeud, o'n i'n meddwl bod y cymeriadau'n arwynebol. Felly, nes i jyst dweud, o'n rhaid mi ddeud, dyna peth gweitha, da chi'n gallu dweud wrth awdur bod y cymeriadau nhw'n arwynebol. Ond oedden ni gyd yn ffrindiau ma, oedden oce, felly fyddwn ni'n trafod hyn. A chwarae teg, nath rwy'n arall ar grŵp dweud, esgusodwch fi, os nath chi mond darllen hanner ffordd, oeddech chi'n nabod y cymeriadau. O, wel, oedd hi'n drafodaeth i fyr. Wirioneddol ddiddorol, a nes i fwynhau'n ofnadwy, hyd nod os oedd na rwy'n yn meddwl bod o'n nghymeriadau'n arwynebol. Ond oedd hi ddim di gorffen y llyfr. Felly oedd hwnna'n brofiad. Oedd ni drafod bethau fel yna, embarrassing moments efo grwpio darllen.
Waw. Hynna'n lot i ddeud, twa. Dwi'n gwybod sut swn i di ymateb i hynna, de. Ie, wel... Ie, allol sut ti'n ymateb? Ie. Dwi'n meddwl bod fi wedi gwneud beth iawn. Colli cysylltiad. Sori, ia. Dyna be o'n i'n meddwl, ie. Dwi'n clywach chi. Ie. Felly, ti'n meddwl, ar y ffig, ie, os di Ian, dwi wedi bod yn clen fo Ian, do. Oedd hi dda, ond, to. Wel, dim i chdi, dio ddim yr un fath a dweud, dda. Arwynebol yn... Ie, dwi'n bod yn gas, dwi jyst yn talu nôl am bod bobl yn ei hyn i fi. Right, sôn am bechu, da chi'n cofio fi'n deud yn y Steddfod mod i ddim wedi mwynhau prydd lly'r Titus. O ie. O'n i'n onest iawn, o'n i'n deud, dwi'n gwybod bod i'n mynd i ennill llyfr y flwyddyn. Mae'n tic y boxes i gyd, ond ddim i mi. Wel, dwi wedi darllen anfadwaith. Dych chi wedi darllen anfadwaith? Na, do. Neb? Oce, mae hon yn un marmait, o'n i'n gwybod sy'n un marmait, a hon ar un i ddewis yn clwb llyfrau ni. Wan ta, ar y dechrau mae'n anodd. Mae'n anodd cael dy ben rownd yr holl syniad y peth, achos mae'n wahanol. Dim byd tebyg i prydd. Ac o'n i yn blino fo gorfod sbio drwy'r iadur. Dwi'n licio gwybod beth di ystyr geiriau. O'n i'n cael llan bol o sbio be oedd geiriau fel, a dwi'n mynd i'ch profi chi iwan. Okay? Dych chi'n bobl clyfar fan hyn. Pwy sy'n gwybod beth di ystyr ermig? Dim syniad. Ddim hyd yn oed Dafydd. Aball? Be? Aball? Aball. Na, oce. Na. Siacar goch? Bobl bach na. Giau? Fath o bry? Dwi'n mwyn cofio. O beth, ti'n mynd i ddeitho ni beth i ystyr y geir yma? Na, nes i sbio nhw gyd fyny, a dwi wedi anghofio beth i ystyr nhw. Oh, what the blazes? O, dwi'n di atab o, tas i ddim callach os dwi'n atab ar on. Ond ym mha tyfodiaeth Wel, mae bar dal? Pen Llun. Mae ocê. Llun dod o Ben Llun, a hen eirfa amaethyddol o bosib dio, neu mae o jyst yn licio ffeindio rhyw eiriau obscure a roi nhw fewn. Dwi'n gwybod. Ond oedden nhw bod? Nes di ffindio Ond oedden nhw'n nhw'n geiriadur? bod. Oce. Nes i ffeindio nhw. A dwi'n cofio, i gyrmar sefyd, ac yn meddwl, beth? Ac yn meddwl, na i gofio hwnna. O, dwi di'n cofio? Na, ach dwi. Os da chi eisiau gwybod beth i gyrmars mae o yn y geiriadur. Ond nes i ddal i fynd, achos oedd y stori'n cydio. O'n i'n meddwl, o'n rhywbeth yma. Cos ffantasi di, a mae yna andros o lot o waith mynd fewn ni. Ond o'n i ddim yn mwynhau tan ta hanner ffordd pan ddoth y clogwyr i'r stori. A rhyw fath o gewrid i'r clogwyr sy'n siarad yn od. Waw! O fan o mlaen, de, nath o just... Oedd o fel sa rwy'n di cydio na fi. A di'n ysgwyd i... Dwi'n cofio, nes i just sythu a fath o gwstio'r llyfr i ffwrdd yna fi a mynd, o mam bach. O fan o mlaen, de, ffantastig. O'n i di gwirioni. Tudalen 149 lle mae'r clogwyr yn canu. Oedd o just ydi'n hudo fi. O'n i methu anadlu ar un pwynt. Wir, nath o wneud hynny fi. A mae'r ddau brif gymeriad, Ithel ac Adwen, maen nhw'n mynd i aros o fi am spel. A mae'n bosib, cos nes i ganmol o'r Twitter, oedd Llyr yn deud wrach na wedi clywed mwy am y ddau, falle fydd na ddilyniant. Oedd just... Gwigyn ydy'r boi Ithel ma, rwy'n sy'n cadw cyfraith y threfn yn y byd ffantasiol ma. Ond mae yna fwy nag un person yn nhw. Felly maen nhw osgor o bod nhw. Felly mae'n uffernol o gymleth. A mae'n rhaid chi ddarllen y llyfr. I ddechrau. Oedd ein ymateb y grŵp darllen, de. Tair heb lwyddo i orffen o eto. Un di trio fwy nag unwaith a jyst methu dall di, na'i mwynhau hi ac yn teimlo'n rhwystredig oherwydd hynny. Ond oedd y gweddill yn ei gyd i roi 8.5 neu 9 iddi, ac un di roi 9.5 wedi gwirioni'n bot. A honno di'r un sy'n anodd i flesio. A mae'n amhosib deud ysdi mynd i fwynhau llyfr ni beidio. Chi jyst methu deud. Felly, marmait o lyfr, a dwi'n di drio dar ogwan wan, fyddwch chi'n fwynhau o. Dafydd, byddi. Manon, byddi. Siân, dwi'n meddwl, byddi.
Aled, falle o tudalen 149 ymlaen. Dwi'n gwybod. Ella bod fi'n hollol anghywir, ond dwi'n mynd i ddeud eto, dwi'n gwybod pa flwyddyn maen nhw'n dechrau busnes llyfr o flwyddyn, ond mi ddyla hon fod ar ryw restr rwle da. Gweitha'r dechrau sydd... Nofel i oedolion ydy? Yw, ia. Okay. Argod, dwi'n mynd abor un plentyn fysa'n gallu handlo'r eirfa i ddechrau. Ond fi'n meddwl gen ti plentyn fatha llyr sy'n ei ffennol y glyfar. Dwi'n mynd i fel? Ie. A wedyn, gai jyst sôn am lyfr, ond nes i orffen pnaw yma, achos dwi wedi cael fy ysgwyd. Dwi'n licio llyfr sy'n ei fi grio, ac o'n i'n gwybod sa'r nofel yma yn ei fi grio, achos mae am ddau gymeriad sy'n mynd i farw. Mae nhw yn yr ysbyty, mae gen ti Lenny sydd yn ferch yn ei herdega a mae'n sal. Ti'n gwybod wneud hi'n gwella, a da ni byth yn cael gwybod iawn beth sy'n bod â ni, ond am gymeriad, Manon, neu os a ti licio hon, y cymeriad yma. Mae'n ffraeth ac yn ddoniol ac yn quirky, mae'n just yn hyfryd. Wedyn mae gen ti Margot. Os di'n Margot, Margot di o? Ie, dath ar y good life. Na fo ta. Ond dwi eisiau dweud Margot. Mae Margot yn ei 80, mae hefyd yn ysbyty ferw. A maen nhw'n dod i'n nabod i gilydd mewn dosbarth celf yn ysbyty. A maen nhw'n clicio. A mae Margot yn uffan o gymeriad fyd. Ydyn fesl llun maen nhw'n neud yn y dosbarth celf yma, ti'n dod i'r wybod i hanes nhw. Ac o'n i'n gwybod bod na o leia un o'n nhw'n mynd i farw. Cos mae yna'n nofel di. Ond, o'n i'n eistedd y bwrdd e. O'n i'n crio gymaint, o'n i'n methu darllen, ac o'n i'n gwylltio fe'n hyn, cos o'n i eisiau cael ymlaen i darllen. O'n i angen windscreen wipers. O'n i just... dwi'n meddwl llygyd i'n dal fel cyrrins bach ebyn heno. Cos oedd o fel gordd yn diwedd, ond oedd o'n gordd braf. Dych chi'n gwybod i feddwl? Ie. Be di teitl y llyfr? Ia, felly ddew nhw. The 100 Years of Lenny and Margot. Dwi eisiau di Margot. Pwy di'r... Marianne Cronin, fysa ti byth di clw amdani, chos i nofel gyntaf hi di hon, a mae di cael ei chyfieithu llwythi o ieithoedd yn barod, a maen nhw'n gwneud ffilm Hollywood ohoni i fod. Dwi wedi bod yn googlo, ond dwi'n dweud cael hanes y ffilm. Be di'r iaith gwreiddiol? O Saesneg. Ond mae cymeriad Lenny yn hanner Swedeg. Mae just mor wahanol. Mae di bod yn Richard and Judy thing, dwi'n meddwl. Ond, nes i mwynhau. Felly, ti eisiau roller coaster emosiynol, de? The 100 Years of Lenny and Margot. A dwi hefyd eisiau dweud bod fi wedi darllen An Elderly Lady is Up to No Good gan Helene Tursten, oedd yn Swedeg yn wreiddiol. Ys i wirionedd ar fwynhau. Llyfr bach tenne, lle chi ddarllen am chwinciad. A am ddynas ma, sydd bron yn 88 oed. Ac os dim yn licio nhw, mae'n lladd nhw. Oce, eisiau ddarllen nhw. A nes i fwynhau'n ofnadwy, y blaw mae frawddeg ola un. Bosib bod honna di gweithio'n well yn y Swedeg gwreiddiol, dwi'n mwyn gwybod. Ond mi nath y frawddeg ola, ddim upsetio fi, just o'n i'n mynd, o'n i'n mycio honna. Ond dyna mo, reit, dyna ddigon o lyfrau gen i, ynddo? Dwi wedi blino. Be ti bod allan, Manon? Wel, reit, so gen i'n rhestr o'na. Achos bod fi wedi bod ar aeroplen, achos dwi'n gwybod os ti wedi sôn eisiau Gibraltar. Na. Mis yma. Nice. Ac dwi wedi lawrlwytho borrow box ar yn ffôn, achos bod chdi wedi dweud bod chdi'n ei hynna, Siân. Ac o'n i ddim wedi meddwl, wneud yna blaen. Mae'n gret, dydy. Mae'n gret. Mae borrow box yn ffantastig o beth. Wedyn, o'n i eisiau rhywbeth sy'n ni'n gallu darllen ar yr awyren. Wbath, llyfr gwyliau, os licio chi, da ni wedi siarad am hyn o blaen, da. Lle, eisiau darllen llyfr o'r enw Devil's Breath gen Jill Johnson. A mae'n nofel am rywun sydd yn arbenigo mewn planhigion gwenwynig. A mae hi yn tystio
rhyw weithred treisgar. A mae hi, mae'n fatha rhyw fath o who done it, neu who done what, dipyn bach. Ond mae'n gret, nes i darllen am dim o dro, just lyflu, gwych o lyfr, swn i yn argymell o'na. Nes i hefyd darllen nofel drosedd o'r enw Outback gyn Patricia Woolf. Gwaith o'n ddifyr achos o'n i'n rhyw fath o, ydyn y tra ni'n darllen, o'n i'n meddwl, gosa ddim really lot i hwn. A dwi'n yn gwybod, ond o'n i'n methu stopio darllen y chwaith, felly mae rhaid bod yn bryl, achos oedd hi'n glamp o'na fel. Ac wedi lleoli yn Awstralia, a dwi ddim wedi darllen lot o lyfrau sydd wedi lleoli yn Awstralia, so oedd hwnna'n eitha diddorol. Eisiau darllen Letters of Notes, da chi wedi gweld y gyfres yma? Letters of Notes, llythyron gyn bobl enwog, neu bobl adnabyddus, ond oedd hwn yn llythyron am fama, neu i fama, neu i'r plant gen i mama. Felly, oedd hwnna diddorol. Da chi'n dod i nabod y bobl enwog yma mewn ffordd hollol wahanol pan da chi'n gweld y ffordd maen nhw'n ymgysylltu efo'i mam. A dio ddim i gyd dim yn fel i gyd, ond mae'n diddorol. Ond y biggie nes i ddarllen oedd Gladiatrix gyn Bethan Gwanas. O no, oedd o'n arwynebol. Ys dim bellach na hanner ffordd? Do, nes i darllen ei lot, cofiwch. Na, oedd o'n gret, llon gwechiadau Bethan. Nes i wynhau go iawn. O'n i'n meddwl, mae rai fi ddeud, pan oeddech chdi'n sôn am sgwennu'r nofel, o'n i'n meddwl, dwi'n ffindio hi'n anodd weithiau cael empathy efo llyfrau sydd o gyfnod mor bell yn ôl. A dwi'n meddwl, mae jyst yn wal arall. Ond nes i ddim teimlo am yna o gwbl efo hon. O'n i'n yna yn syth bin efo nhw. Ac o'n i'n meddwl, oedd y cymeriadau mor gynnas a mor fodern hefyd. Dyna nath o dynnu ffwr o'r peth yna, lle yn yr anon na fi wastad yn meddwl, oedd bobl hen ddyddiau'n wahanol, oedden nhw'n meddwl mewn ffordd hollol wahanol i ni ac yn teimlo mewn ffordd gwahanol i ni. Ond nes di dynnu hwnna i ffwr, nes i feddwl, mae rhaid ni feddwl am hanes yn y ffordd mwy dynol yma, ffordd mwy empathetig. Ac o'n i wir yn licio mod i'n gallu teimlo a gweld ac ogleuo Sir Fôn yn efo. O'n i'n meddwl bod hwnna'n bryl. Oedd o'n dda iawn Bethan, nes i fwynhau yn fawr, felly llongyfarchiadau mawr iawn. Diolch Manon. Croeso. O heibio chdi am banna dwi'n. Gret. O'n i wedi bod gadw draw. Dechrau bod ti'n byw yn Manceinion mewn ffordd, de? So ni wedi sortio nhw allan i chdi Bethan. Be ti bod allan Aled? Fi dal yn dalan gyda'r gyfres Jack Reachild gyda'r pentwr fi wedi brynu. Ond fe nes i ddarllen Helfa, Llwyd Owen. Nes i gorffen hwnna diwetha. Nes i mwynhau hwnna. Oedd e'n cael fy i droi'r dilynau a fi'n trwyddi. So nes i really joio mae Llwyd yn neud fyna. Fi just, eitha dristos taw hwnna yw'r diwedd y gyfres fi'n credu, ond mae wastad yn neud fi feddwl, achos fi'n byw yn eitha lleoli lle mae'r lleoliad i fod, a fi trio gweithio mas, lle mae'n meddwl hwnna. So, hwnna'n gret. Nes i cael profiad bach yn rhyfedd mis yma. Nes i ddechrau darllen llyfr o'r enw The Only Suspect gan Louise Candlish, a ddrai fi rhoi lan rhyw hanner ffordd trwyddo, os hanner ffordd. A fe jyst yn neud fi teimlo mor anghyfforddus i darllen e. A oedd dim byd yn digwydd, oedd e jyst yn teimlad fel fi rili ddim yn licio lle mae hwn yn mynd. A fi rili ddim eisiau darllen, mae jyst yn neud fi'n teimlo rili anghyfforddus. Am beth? Ti'n gallu... So mae rhywun wedi cael ei lladd, ond mae'r boi yma wedi bod yn byw yn y pentre. Mae fe wedi cwrdd â'i gariad ar ôl y person cael ei lladd. A wedyn mae wedi bod yn byw na 20 mlynedd, heb gweithio ei gariad bod e wedi bod yna, am so y person wedi cael ei lladd a pob dim. A mae jyst yn teimlo bach yn
fi jyst yn twmlo'n anghyfforddus gyda'r holl sefyllfa. Oedd e just, sy'n gwybod beth oedd e, a ni fel... Ie, ac wyt ti'n darllen pethau. Tywyll, ie. A ni fel, fi ddim eisiau darllen fwy, mi jyst yn twmlo fel sefyllfa anghywir i fi. Dyna ddiddorol. Achos ti'n gallu handlo bobl yn cael ei lladd a'i fynd arna, felly. Ond jyst y sefyllfa, o'n i fel, mwna jyst yn... Sa'n gwybod. Mae jyst yn twmlo'n anghywir i fi, so ie. So sa'n gwybod, ie. Gosh, mae'n anownadau ddiddorol, tyfa beth yw hynna. O, haid ti ffindio just amlinelliad o'r plot i ti gael gwybod oedd y boi drwg yn cael ei ladd yn diwedd. Dyle fi pigo fel lan yn mynd nôl at fel yn mynd na llaeth. Ydy o achos bod o'n rhy real neu... Falle bod fi ddim yn gwybod. Ydy o'n rhy dda mewn rhyw ffordd o fath, ti'n gwybod? Bod o'n rhy convincing. A ti'n meddwl gall hwnna, ti'n meddwl, gall beth digwydd bob trwy'r amser se, ond falle bod e'n real a ti'n meddwl falle bod rhywun rhwng fan hyn yn yr un sefyllfa. Ti ddim yn gwybod di, ond oedd e jyst yn... Mae hynny'n digwydd i fi, dwi'n sbio i weld be mae bobl eraill di dweud amdano fo ar Amazon neu Goodreads neu beth. Nes di'n wneud hynny, na dda? Na, o'n i jyst ddim eisiau gwybod dim byd mwy. So gen i weld, falle na neud hwnna ar ôl hyn. Oedd wedi troi gymaint o hynny yna chdi? Oedd, really mynd trwyddo fi. Fel bod rhywun... just rho fo mewn siop Helison ac anghofio amdano fo. So a wedyn nes i darllen Trothwy gan Iwan Rhys. Mae'n briliant. Mae just yn briliant. Mae'n campwaith. Mae'n just yn ffantastig o lyfr. Nes i wir mwynhau Trothwy, Oedd e just ffantastig. A gwmwys be o'n i angen ar ôl darllen y llall. Ond na, mae'n briliant. A wedyn, fi wedi bod yn gwneud prosiect yn gwaith sy'n dod i ben, so fel oedd fy nghydweithwyr wedi prynu llyfr i fi fel anreg. The Beaches of Wales. Nice. The Complete Guide to Every Beach and Cove Around the Welsh Coastline. Nice. Gan Alistair Hare. Mae'n wych. Mae'n just na'n hygol. Mae pob un lle chi'n meddwl amdano yn y llyfr yma, a chi'n mynd o gwmpas y fel fatha map reit rownd yr arfordir. Ond i just, ti'n modd, fi'n nabod rai llefydd bach, yn meddwl bydden nhw byth yn a maen nhw mewn yn y llyfr. Mae'n just yn wych. So mae hwnna'n mynd i aros yn y fan gyda fi'n credu, a wedyn gall teithio'r haf fynd i treol gweld llyfr. Os o ddisgrifiad o'r llefydd hefyd? Oes, mae yna lun ar gyfer bob un traeth. So, sy'n gwybod, mae hwn ddim yn dda ar gyfer podlediad, ydw? Mae yna llun yna. Danos, llyniad. Lleoliad ar y map lle ma fe, a wedyn disgrifiad. So, bydde fe'n gweud, ti'n modd, does dim lle i barcio fan hyn, rhaid i cerdded 2 neu 3 wydyr i cerdded y lle yma. A mae rai nhw mor fach, ond mae'r enwau gwreiddiol arnyn nhw hefyd. Mae'n mynd i ddweud, ti'n gwybod yr dudalen ti'n newid angos i ni? Ie. Enw Saesneg sydd ar yr... Ond fan hyn, ti'n modd, traeth bach, Trysaeth, Penbryn Beach, ti'n modd, amlwg llyfr Saesneg yw Aberporth, Crybach Bay, Mwnt Beach, Traeth Gwrddon. Llyfr diweddar, dia? Dwi'n byd clywed y byd amdano fo. Na, o'n i heb clywed dim byd amdano fe, so mae yn 2020, so fi'n cymryd bod wedi cael ei na pam achos bod e'n y cyfnod clo falle. A wasg o Sheffield, Vertebrae Publishing o Sheffield. Na, mae'n wych, mae'n wir yn wych. Ti'n bod, fi'n gwybod fi'n mynd i cadw troi at hwnna trwy'r amser nawr. Gai ofyn, a'i gwestiwn? Ie. Mae'n ma'n gostio? 20 pint. 20 pint. O, mae hwnna'n dipyn. Ail beth, ydy o fesul sir neu ardal? Fesul sir. Felly dwi'n mynd i Sir Fôn i weld be maen nhw wedi galw Cable Bay. Cos mae yna enw Cymraeg. Mae'n cyfeirio at Cable Bay. Mae'n gweud mae un o'r enw Porth Crug Môr a mae'na Cable Bay Porth Trecastell hefyd. So mae'r enwau Cymraeg mewn hefyd. Da iawn fo. Iawn, dwi'n hapus le. Difyr.
Be ti wedi bod allan, Dafydd? Wel, dwi wedi darllen 2 lyfr sydd yn eitha gwahanol, a dwi ar ganol darllen y trydydd. Y cynta ydy Alchemy. Dwi wedi darllen yna? Na, do. S.J. Parry, fel ydy'r awdur, sef llys enw yr awdur ar newyddiadau Gymraeg Stephanie Merritt. Oeddech chdi'n sôn, Manon, am llyfr hanesyddol. Mae hwn wedi cael ei osod ym Mhrag 1588. Ac o'n i yn meddwl, oce, mae hwn yn eitha gwahanol. Ond o'n i wedi gweld dipyn o adolygiadau ffafriol, ac o'n i'n meddwl, pam lai? Ti'n gwybod be, nes i wirioneddol i fwynhau o. Mae o mor ddifyr, mae o yn sôn am y boi yma sydd yn mynd i Brag, ac mae yna lofruddiaeth yna, a mae o'n gyfoes iawn o ran rhai o'r themau sydd yn cael ei trafod a'i crybwyll. Mae o'n ymwneud efo llofruddiaeth a pwy sydd yn corddi'r dyfroedd a ymgais y brenin i drio cael yr allwedd i allu byw am byth a felly. Mae o mor ddifyr. Fel dwi dweud, o'n i ddim sicr i ba gyfeiriad roedd am fynd ar y dechrau, ond unwaith i chi fynd i mewn i gronfil y nofel, mae'n chwipo nofel. Nes i wir fwynhau hwnna. Felly, swn i yn argymell i rywun ddarllen hwnna, Alchemy. A wedyn yr ail lyfr dwi wedi cael blas enfawr arno fo. Dwi'n gwybod os da chi wedi ddarllen o, llyfr am John Price. Chwarae tram, John Price. Mae hwnna'n amazing o lyfr, yndi? Wir i chdi, mae hwnna... Fed am coelio phan mor dda, dio. Wir i chdi, achos dwi'n cofio Nain yn sôn amdano fo. Ia. Ia, ac oedd hi'n dweud bod o'n gallu bod yn eitha sglyfaethus a bod o'n rhegi mwy na fi. Ond mae beth yn gael yma, mae'r gyfrol yma gen Geraint Jones, mae'n chwip o gyfrol. Achos mae'n sôn am... Beth sy'n ddifyr ydy, mae'n sôn am yn amlwg mae rhywun yn edrych yn ôl ar cyfnod yna. Nath orffan i ddyddiau yn Penrhyn yn do, Siân. Yn y wercws, do. Ia, do, yn bron y garth. A mae cyfeiriadau ynglyn a oedd o yn dioddaw salwch, a gafodd o lid yr ymenydd pan oedd o'n iau, ond hefyd mae'n codi gwrdd-len ar addyliau cymdeithas, achos mae yna rhyw fath o chwedloniaeth wedi greu o gwmpas i gymeriad o'n does. Dwi'n meddwl mae yna rhyw ramanteiddio ynglyn â bobl sydd yn cerdded ac yn byw yn y llall, ond mae'n ochr uffernol o drist o thywyll yn perthyn i'w fywyd o. A y ffordd oedd y gymdeithas, o'na rei yn ofalus iawn ohono fo ac yn warchodol ac yn cynnig rhyw fath o gynhaliaeth iddo fo, a bobl eraill yn amlwg yn troi cefn ac yn ei hwrtio fo o'i tir. Ond mae rai ddeud, allai ddim canmol digon ar y gyfrol yna. Nes i wir fynhau. A gwasg Utgorn Cymru sydd wedi cyhoeddi, sef gwasg, os dwi'n darllen iawn, canolfan hanes uwch gwyrfa, ie? A wedyn mae'n gwasg breifat ydi bob pwrpas, ie? Ie, dwi'n meddwl bod wedi cael ei ariannu gen y cyngor llyfr yna. Ie, na chdi. Na, o ran ei gwyddor na chdi. Na. Wel, os gewch chi gopi, dwi'n gwybod, mae wedi bod allan o Brent cwpl o weithiau. A digwydd bod ffeindio'r copi yma nes i. A, mae hon, wir i chi, mae'n amhrisiadwy. Be di teitl y gyfrol eto? John Price. Just John Price? Ie. Ie. Dwi wedi darllen i sawl gwaith, fatha chdi, yndi mae'n stori am un dyn, ond ti'n gweld yr holl un o gymdeithas o'i gwmpas o hefyd, yn dweud. Ti'n rhyw fath o ddod i nabod ymateb y gymuned. Yn hollol, At fo a pobl fatha fo. Y ffaith bod
gymaint o bobl i ofn o hefyd. Ie. Fath o'n adwy o drist am yna. Ie. Yn ddealladwy hefyd, ti'n ond mae'n drist, mae'n drist. O hefyd yn sôn, ti'n gwybod, pa mor aniolchgar oedd o'n gallu bod weithiau. Ie. T'mod, ac yn poeri bwyd allan ac yn taflu bwyd dros glawdd a falle. Ond hefyd, fel oedd yna gymuned hefyd yn edrych ar ei ôl o, a fel oedd o'n gwybod, a fel oedd rhai oedd o'r un anian o go, bod yna rhyw fath o god yn cael ei adael yn y gymdogaeth ynglyn â faint o groeso oedd i'w gael mewn gwahanol lefydd. O, wir i chdi, mae honna wedi gwneud argraff enfawr arni. A Geraint Trevor, ie? Fo sydd wedi sgwennu'r llyfr, ie? Geraint Jones? Ie. Ie, wel, mae rai i ddweud, mae honna yn chwip o gyfrol. Di ddim yn gyfrol newydd, na'n byd, dwi'n meddwl 2014 neu rhywbeth o. Ie. Dwi'n newid ffio ar wefan y llyfrgell, a mae'r gael ar y llyfrgell. Digon o gopia. Wel, wir, dwi'n meddwl mae hwnna'n mynd i aros yn bendant yn y co am yn hir iawn iawn. A wedyn y trydydd llyfr dydd allan ydy Rapa, Anturiaethau Cymru ifanc y Moroedd y De. Llyfr sy'n seiliedig ar gofnodion Capten John Hughes o Twtl yn Gaernarfon. A nath i, os dwi'n iawn, i wyr o Alwyn Harding Jones ffeindio rhywbeth o ddyddiadur Captain John Hughes yma, a wedyn i daid o, a mae o di yn amlwg wedi cofnodi i daith o ar y llong yr Inverness, a hefyd wedi sôn o'n longrylliad a gafodd ei achub a hyn a llall. Felly dwi hanner ffordd drwy hwnna. Mae hwnna'n carreg gwalch nath gyhoeddi hwnna. Mae hwnna'n ddifyr hefyd. Felly dyna beth dwi wedi bod yn ddarllen. Da. Ie, ddifyr lle. Pam da chdi ta, Siân? Rhyw gymysgad rhyfedda bethau. Rhan o'r... dwi wedi dweud bod fi'n mynd trwy'r silff ma sydd efo pethau heb i darllen. Sydd darllen Flowers for Mrs Harris gen Paul Gallico. Oherwydd bod fi wrth y modd ys pryd blentyn efo un o lyfrau Paul Gallico, The Day the Guinea Pig Talked. A dyma gyda'i sawl un o'i lyfrau fo heb i ddarllen. Ond mae jyst yn nofelig fach am ddynas llnau yn Llundain a mynd i Paris i brynu ffrog Dior iddi hi hun. A mae jyst... Mae wedi bod ar y teledu, dydy? Dwi'n meddwl bod... Dwi'n sbio pryd cyhoeddwi ti wan, 50 1958 gynta. Yn amlwg, mae di dyddio, ond mae jyst neis ac anwyl. A wrach yn llai di niwad na dwi'n rhaid yr argraff. Llyfr arall ydy beth o'r enw Gorwelion, Shared Horizons, ac bod y teitl ddwyieithog dos a ddim Cymraeg yno fo, gath o'i casgliad o gerddi a darnarhyddiaeth wedi cael ei hel at ei gilydd gyn Sustainable Wales Cymru Gynaliadwy wedi golygu gyn Robert Menhinnig a beirdd ac awduron o India, o Gymru ac o'r Alban yn sgwennu ar argyfwn hinsawdd. Fatha pob peth sydd y gasgliad o wahanol bethau, mae yna rei o'n i wirioneddol licio, a rei o'n i'n mynd. Ar y cyfan, nes i fwynhau'r darna'r hyddiaeth lot fwy na'r barddoniaeth, mae gen i ofn. Yn hwn, ac enwedig rei o'r darna'r hyddiaeth gen y sgwennwyr o India. Llyfr arall dwi'n meddwl gath i gyhoeddi adag Covid a rhyw ddiflannu a peidio cael sylw. O'n i di dechrau ddarllen achos oedd Roberts di bwriadu wneud rhyw ail lansiad rwan, ond ddigwyddodd hynny ddim chwaith. Trydydd llyfr neu sôn amdano, o'n i di licio hwn, Manon, wrach bod chdi di ddarllen o, 10 o storia gyn Amy Parry-Williams. Ydy gyhoeddi. Dwi'n cofio. Ti ddim, maen nhw'n dda. Di gyhoeddi 1950 dim a di gyflwyno i'm gŵr. A bach at hynna fel adio. Ond maen nhw dda.
Mae'r iaith di dyddio chydig. A maen nhw'n sôn am bethau sydd ddim yn bod, mwyach fatha cyffylau gweithio dan ddeiar a balli. Ond o ran cywair straeon a pa mor gynnil neu beidio ydyn nhw, maen nhw'n syndod o gyfoes de. Wrach mae fi sy'r rhagfarn yn disgwyl i straeon y cyfnod yna fod yn fwy stret a twts yn ei diwad a balli, a mae yna rei'n gorffan yn ben agorad, da ni'n cweit yn gwybod beth sydd wedi digwydd i'r cymeriadau. Nes i wir fwynhau nhw. Felly rhyw gymysgad rhyfedda fel a. A llyfr gyn Helene Wilson, cos o'n eisiau ddarllen o cyn roed o i wyres, cos mae llyfrau Helene Wilson reit issue led ydyn, o'n eisiau gwybod, di hwn yn iawn neu beidio, a dwi wedi penderfynu peidio. Pa un o ran diddordeb? Cwci. Am be mae? Mae yna dad blin iawn ac yn y diwedd mae'r fam a'r ferch yn i adael o. Okay. Dwi wedi darllen hwnna, dwi'n siŵr. O mae Dafydd ydy. Yndi. Lle, cymysgad rhyfedda. Dwi'n teimlo bod fi eisiau lwmp o nofel fawr rwan. Anfadwaith. Okay. Os dwi wedi darllen Gladiatrix. Gai jyst gofyn, chybod, o'n i wedi mwynhau crio. Ydych chi yn licio crio pan ydych chi'n darllen nofel? Neu ydy'n uffernol anodd cael chi grio? Gai ofyn i Aled gyntaf? Dwi ddim yn meddwl bod fi erioed wedi llefen wrth ddarllen llyfr, ond fi ddim yn llefen mewn ffilms chwaith, na. Ond, wir. Waw. Yeah. Wyt ti isio ffeindio llyfr sy'n mynd i wneud ti grio? Neu sa ti'n mynd... Ai dyna pam nes ti stopio darllen hwnna? Na licio fi gweld os fi'n mynd i llefen mewn llyfr. Os ti'n lli awgrymu ni fi, na'i triau i weld. The 100 Years of Lenny and Margot. Iawn, oce. Dyna'r her, ie. Iawn, a fi sy'n jyst yn sentimental, tawaith. Oce, dwi'n mynd i drio Dafydd. Ydyn ni'n meddwl bod Dafydd wedi crio ddarllen llyfr? Dwi'n meddwl bod o. Na, do. Na, dwi'n meddwl chwaith. Ac os ydi o'n eithon cyfadda. Ie, dyna di'r gwir. Dych chi'n awgrymu bod fi'n galon galad? Ie. Sa'ch chi'n mynd cyfadda? Fel mae Siân yn dweud. Na, ti'n gwybod be, yr llyfr, dydw i rioed wedi crio wrth darllen llyfr, na do. Ond, ti'n cofio A Terrible Kindness? Yndw? Na chdi, swn i'n deud bod honna wedi cael effaith arna i. Nath o'n neud fi grio, ond mi nath o'n neud i fi fel, wow, mae hwnna'n emosiynol. Ond fyswn i ddim yn, dydw i fatha galed, dydw i rioed wedi darllen llyfr a di meddwl, eisiau crio, neu di wedi crio. Ond falle bod hynny'n ddim mwy amdano fi. Diddorol. Dwi rhyw deimlo bod chi'n stopio chi hynna'n rhaid crio, dydych? Na. Ond falle bod y ddwy yma, bwyd, Siân, wyt ti'n crio? Anamal iawn. Yes, god mawr. Na, ydw. Dwi'n mynd trwy'n rhestr llyfrau dwi wedi ddarllen o'n, cos dwi'n cofio nes i grio fo un, a dwi'n cofio pa un oedd o. A bon, triw bach oedd o. Anwyd o gyn ti? Wrach. Ti'n crio yn gwylio ffilmiau? Chydig iawn. So ti danos i tîm i rwan, swn i'n crio, so ti danos i tîm i wsos wedyn, swn i'n crio, ond mae hynny'n eithriad. Waw. Nes i crio gymaint pan nes i weld Toy Story 3 yn y cinema, da. Oedd manager ddod i jecio bod fi'n iawn. Nath honna wneud i fi grio hefyd. Mae gen i obaith wan bod Manon yn crio o ddarllen llyfrau. Wyt ti? Anamal. Ond dwi'n cofio bod dwi'n meddwl tua 12 ar 10 yn crio yn darllen Love Story.
Cofio hwnna, ddim ffilm hefyd. Dwi wedi crio yn darllen Harry Potter. Pam nath Dumbledore farw. A yn fwy diweddar ac yn ar lefel mwy pretentious, dwi wedi crio yn darllen ysgrifa T.H. Parry-Williams. Just dim achos tristwch, ond mae yna rhywbeth rhyw fawredd ysbrydol yn nhw. Sydd wedi dod drostai, dipyn bach. Dwi'n deud o anna, dwi'n crindio fe fi'n deud ffasiwn i real chi, ond dyna di'r gwir. Rargol. A mae yna un ysgrifau, dwi'n mwyn cofio beth enw, mae o ar fynydd a mae'n meddwl bod yn glwad lleisia. A dwi wastad yn teimlo rhywbeth mawr yn darllen yna. Dwi'n just, ia. Do. Ia. Ti'n crio lot, ta? Dwi'n crio ar ddim. A deg gwir, mae yna gymaint o lyfrau sydd neu fi crio, dwi'n cofio nhw gyd. Ond dwi'n cofio bod ar y wyren yn dod nôl o Mary Canerla yn darllen Birdsong. Chofio Birdsong o'r un o Sebastian Fawkes o da? Cia. O pawb arall yn cysgu neu'n gwylio ffilm, oedden nhw gyd efo pethau... Oedden nhw'n trio cysgu, dydden. Na, oedden nhw'n gwrando, oedden nhw'n gwisgo pethau neu... Ac o'n i jyst... trio peidio crio'n swnllyd. A ffaith bod fi ddim adra yn cael ymoswng oedd o'n brifo gymaint mwy drwy gadw fo fewn. Bethan. Yn y trenches lle mae gen fo sgodan neu hamster neu beth, neu gerbils gen fo ni gors, dwi'n mwyn cofio. A wedyn dwi eitha siŵr bod fi wedi crio'n Captain Corelli. Awst yna noia di neu fi grio, Gareth F. A dwi'n eitha siŵr bod Lessons in Chemistry di neu fi grio, ond nath Siân ddim mwynhau hwnna. Dwi'n mwynhau o, ond wnaethoch chi gymol gormod o flaen llaw. Sorry. Shuggy Bean. Dwi'n meddwl bod Shuggy Bean... Iawnach, bod fi wedi cario sniff o Shuggy Bean. Nes i fwynhau honna, ond nes i'n crio. Ie. Os o gydio na fi. A wedyn unrhyw lyfr efo ci yn efo lle mae yna gi marw. A un dwi'n cofio ydy Soldier Dog. Mae yna gyfieithiad gan Gareth F. Ci Rhyfel. Dwi'n cofio pwyd yr awdur. Nes i grio yn darllen Braf Mot. Godda, ond isio. A dwi'n yn berson cwn, really, de. Ond, chwarae teg. Diolch. Ie. War Horse ar y llwyfan. Nath neu fi chydig bach yn ddagreol. Chydig bach o'n i'n udo. O'n i fan. Alex, gen ni ddim emosiwn a teimladau yn amlwg. Na. Diddorol, de. Ond dyna fod, o'n i gyd yn wahanol. Triwch chi Toy Story 3 ag o'n i weld. Ni weld twins. Mae'r ddi-emosiwn, da chi fethyn. Toy Story 3 amdani. Herod tro nesa. Dyna fo. Nawn ni'n sôn am Toy Story 4, achos ma'n bach. Ond efo, da ni wedi gorffen dweud o. Ar nodyn da gryl. Awn i chwilio am lyfrau doniol at tro nesa. Mynd i chwilio am DWR o poffdi, wan. QER? Mae hyn yn... QER, da. Twll ti. Dyma. Oce. Ta-ta, boys. Ta-ra. Ta-ra. Cyn i ni fynd, dylen ni gweud Bethan da iawn ar y sgwrs gyda ni Robert. Lle pawb fynd nôl i wrando ar y sgwrs yna. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio eich bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Os oes gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram. Diolch yn fawr i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib a'n helpu ni i golli'r plot. Allwch chi dan ysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag da chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Yna groeso i chi adolygiad i'n helpu ni.
5 seren, plis. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni hefo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan fand o'r enw Bandicoots a'r trac ydi o nefoedd. Ac os da chi eisiau darganfod mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.